Олар Тастас. Хызыл Харасуғ. Хызыл Харасуғ. Хызлас. Хызлас. Ис пилтірі. Хайди? Ис пилтірі. Ис пилтірінең. Ӱчӱл. Ӱчӱл. Политов. Политов. Ал Политов. Политов, Кічіг аал, Карл Маркс, я. Карл Маркс, я. Я, я. Улуғ Арбат. Улуғ Арбат. Чоғар Хасхас. А? Чоғар Хасхас. Чоғар Хасхас. Кічіг Арбат. Хойбол. Кічіг Хойболдаң, я? Пір прай. Пу прай пілчезер ол мағат. Мин пая чоохтаам, ноға тадар чон, я, мындағ иптіг чон. Аны, например, сурапчазың, ол пілче, че чоохтабас. Пілчезер ме ноға? Ноға? Алында пурунда полған пістің амда пар андағ кибір, я, киртініс кибірі, ол адалча Хан Кигірнің ӱлӱзі. Хайди оларны сурапчазың, я, суразаң, хайди піс чуртапчабыс пу амғы туста, олар тирлер, Хан Кигірнің ӱлӱзінең чуртапчабыс. Ол иргі кибір, иргі религия, орыс тілінең чоохтаза. Амда піс 90% ол кибірін тудынчабыс, я, іліг тастапчабыс, я, от азырапчабыс, я, пала тӧрезе, пос оңдайынаң аны тутчабыс, я, анаң пір час тол парза, кіндік кисчебіс, я, анаң ат пирчебіс ағаа, анаң ипчі алчатса, алай ирге парчатса, пос оңдайынаң сас той итіп прай итчебіс, я, тойлар итіп прай оңдайынаң. Ызых чирлерде турзабыс, іліг тастапчабыс, амда прайзы, я. Анаң кізі ӱрезе пар итсе, я, аны тадар оңдайынаң идӧк удурлап пир. Чатхан ойнап, алай ырлап, алай кӧргезер, ибірлерде, я, хаҷан кізі ӱреп парза, хара тузы карта ойнапчалар, я, там, нименең. Піс 90%, 98% пос оңдайынаң чуртапчабыс, я. И 12 час харазына пірее ӱрепкеннер, пістің улуғ кізілер тӱскеннер, и 12 час харазына тӱскеннер, ниме, «О Боже, Царствие Небесное, сохрани нас, спаси», та-та-ра-та-ра, 5 минут тӱскеннер, алай 10 минут, анаң парча, всё. Ну, ол, может быть, 2% занимает. Аның ӱчӱн піс сынында, я, чуртапчабыс Хан Кигірнің ӱлӱзін. Пістің постың киртінізі, аны пілерге кирек, хаҷан даа алҷастабасха. Хаҷан орыстар піске тӱсчелер. Сірер что, типа, сірер язычники. Сынында ол андағ нимес. Аларның сірер шаманисты. Чох, піс хамнарға пазырбинчабыс. Кӧргезер, пірезін хамнарға пазырчатхан. Чох, ол андағ кізі. Хамнар, олар пістің чуртаста, я, килчелер, хамнап алчалар, имнепчелер, анаң піс оларға мал пирчебіс, олар парчалар, всё. Олар занимают пістің чуртаста, я, столько же, сколько и колдуны, и ведуны в православии. То есть никакого вообще. А сынында піс Хан Кигірнің ӱлӱзінең. Пірезі тіпчелер, Худай сӧзінең, но ол орыс тілінең килген піске, піске килген. И пістің пу тигі чарир кибірде, Хан Кигірнің ӱлӱзінің иң пастағы ниме, ол кӱстіглерге ырыс, сильным удача. Пу чуртаста тигі кӱстіг поларға кирек. Я, кӱстіг поларға кирек, хаҷан даа позыңны пасхаларның алнында ӱре кӧдірбеске, идӧк алтынзар кірбеске. Тиңе. Аның ӱчӱн піс чайааннарға даа айланчабыс, вы тиминчебіс чайааннарға, алай хайдағ-да нимелерді, я, піс оларны адапчабыс син. Хара чирде хада пӱткезің, Хан Кигірні, улуғларға идӧк тіпчебіс син, я. Улуғ ағаларға, я, удур, а мында школада піс ӱгренчелер. О, сірер саба чох тидірлер, улуғларны на вы тигі, сірер удурыңар, а улуғлар пірдее хынмаҷаңнар алнында. Пісті саңай хырысчаңнар, иди чарабас чоохтанарға, ноға иди чоохтанчазың, чоохтанарға кирек, син удур, син кил, нименең, уғаа тың хырысчаңнар. Аны пілерге кирек. Алыптығ нымахтың сӧзі уғаа пай, уғаа кӱлӱк, уғаа мындағ пик тигі чарир. Вот мин орыс тілін хомай нимес пілчем. Я, Пушкинні пілчем. Че Пушкин пістің алыптығ нымахтың сӧзінің алнында час пала. Пістің алыптығ нымах хайғай кӱстіг. Вот мына сірерге сидей том чоохтаан, я, Пушкиннің кибелізін, я, чоохтаан, «Я вас любил, любовь». Тадар тілінең ол хайғай сіліг истілче. Орыс тілінең. Ноға ол пістің иргі тіл. Аның ӱчӱн аны пілерге кирек. Ну, мин чоохтирға. Алыптығ нымахтарны пай. Аха. Алыптығ нымахтарны сірер чуртаста алыптығ нымахтарны хығырзар, я? Сынап чоохтаза, анаң пасха ниме тың хығырарға кирек чоғыл. Тадар тілінең, орыс тілінең нимес, а тадар тілінең алыптығ нымах хығырзар. Ноға тадарлар хынминчалар хығырарға? Читір бе? Ну, ам хығырча. Піске уғаа сидік хығырча, хығырарға. Кізі книга кӧрзе, кізінің пазы айланча, пірдее хынминча, ноға иди полча. Пістің алнында, я. Пічік ол тигі чирге, орыс чирінең килген ниме, алай Европа чирінең килген ниме. А піс тузаланчабыс духовная цивилизация ӱчӱн, пасты прай тутчаңмыс. Аның ӱчӱн алыптығ хайҷылар чоохтаҷаң алыптығ нымахтарны, а чон аны исче. Сірер пірдеезін, мин сағынчам, пірдеезі испеен, хайди алыптығ нымах исчелер, я? Испеезер пірдеезі? Испеезер алыптығ нымахтарны исчеткен, я? А? Испеезер. Ну, пая мин мында кизекте чоохтаам, тигі чирі. Че сынында сірер алыптығ нымахты хығырзар, анда кӧп сӧстер полбастар. Че кӧместең, кӧместең сірер оңар саларзар. Сірерге чуртаста паза пірдее ниме кирек чох. Вот. Сірер прай пілезер, хайди чуртирға, хайди тудынарға, хайди поларға. Аның ӱчӱн улуғлаңар алыптығ нымахтарны, кибелісчілерні, ырҷыларны, тахпахчыларны. Мин ох санап пирем пір сарин, я? Хайның, аймах пасха хайның ӧңнерінең. А сірер анаң чоохтап пирерзер, ну, хайдағ сӧс, ну, минең ара мин хайлаам. Че бе? Сірер тіл пілчезер. Анаң сірер сизінерзер, хайдағ сидік ол иргі пістің тіл. Хайастаң тартхан алтын чібек хорланғаны, чалғанға чӧрген кӱлӱк киріннері чарыхта айланып турлар. Чоохтап пиріңер, ну, минің арачылаза сарнадым. Я, припев полбассар. Ноға, аны кирек, ол поэтический язык, аны кирек, хайди дее хығырып, я, хаҷан сірер иргі сӧстерді пілезер, аны сірер піл поларзар, аның ӱчӱн. Аның ӱчӱн ӱгреніңер алыптығ нымахтарды, ӱгренмеңер, а хығырыңар. Хығырыңар. Ол пар, хығырыңар, ол уғаа кӧп туза пирер сірерге. Че бе? Че, азыр. Аның чоохтап.